first of all, we are very, very truly grateful. Grateful kada gitoy miners of Ilocos Norte Association nga ibang pangrunaan ni head president tayo ni Mr. Macday Sudoro. And of course, ti parte met iti provincial tayo nga headmed ni Sir Renato. Ket ko na ni Sir Macraytay, aduti nagpilyanda. May sa ti Adams, itig, karasi. Ket naggasat unay, tanaidanon da iti kasulsulikan nga karasi iti napagasatan nga naiparaburan kadag ito nga desins. Ket on behalf of the municipality of Karasi nga pangpangrunan iti ina iti ilimi nga ni Robelia Gaspar, that we are truly grateful. Sana maulit manen, sana more blessings pa iti maited kadag ito mina officers and members tayo tapno tenfold to pay manen ti maiparabor da nga blessings dito ilimi nga Karasi. Mo nagundawa na diri iti grupo na may pay kasi regalo dito Karasi. Although haan met ket di nga dito iti first time. Ngem amo yo met ti kinabasit ti ilimi, uray basit ket nanumo ket napya ket very thankful na kangrunaan kani Vice Governor Matt, and of course iti ina iti probinsya tayo ni Governor Cecilia Marcos ta kanayon na nga ikan iti grasya iti ili tayo nga Karasi. Ket sapay kuma deto nga suporta iti ilimi ket agtultuloy kupay. Mano kaming So far, the beneficiaries ni ma'am, we have 45 nga daycare. We have, I think it's 65 nga pupils from Birbira Angset Elementary School. And of course, we have 123 from pupils from Karasi Elementary School for a total of 233 pupils din na pagasatan nga naikanti blessings itang aldaw. Umuna-unay, kaditi amin nga kakailian mi. Merry Christmas from the municipality of Karasi. And of course, sapay kumakit at tultuloy tayo, numaadaan tayo iti blessings. Ket hantay ko mga imot. Agtultuloy tayo nga iparabor met karigitad do mga tattao tapno tikas takit at adun tumanen ti blessings nga ipaait iti apay.